Merhaba arkadaşlar. Bugün size VisualBox'ta Dark Orbit üzerine ya da başka bir oyunda bunu yapabiliyorsanız bot kurmayı göstereceğim. İlk öncelikle VisualBox'ı aşağıda vereceğim linkte indirebilirsiniz. Ya da botunuz yoksa Ghost Mouse'u indirebilirsiniz. Ben çünkü Ghost Mouse kullanıyorum. Botu kurmak çok kolay. VisualBox'ın da kurulumunu size göstereceğim. Ayrıyeten ben XP attım. Yani Windows 32 bit attım. Çünkü çok ayrıntılı bir şey vermeye gerek yok. 512 ya da 1 GB RAM verip sabahtan akşama kadar botunuzu kullanabilirsiniz. İsterseniz de TeamViewer yükleyerek telefonunuzdan ya da başka bir bilgisayardan botunuzun patlayıp patlamadığını görebilirsiniz. Botu kurmayı zaten hepiniz büyük bir ihtimalle biliyorsunuzdur. Ben sadece örnek olarak göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. VirtualBox videosu da büyük bir ihtimalle yarın yüklenecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.